Ntawm no yog ib tug me nyuam yaus uas ntshai kuv tshaj plaws, txog qhov no thiaj tseev tsis ceev tus me nyuam ntxhais no. Pub ntsav, kuv kom tau kuv tsis kam tau, thiaj pab pub ntsav. Me nyuam ntxhais mas ntshai kuv tiag tiag. Ntshe puag nram ub nrad. Ploj, xyov mus dab tsi li. Tus me nyuam ntxhais no, ces pliag mus txog nrad kuv mam li tso neb saib seb nws mus dab tsi, kuv mloog seb nws ua cas nws ntshai kuv luaj li os. Tus no yog tus me nyuam ntxhais ntshai khiav los mas tseev tsis ceev pam av ntshai lug khiav los los no no. Dai, koj khiav dab tsi os? Los, txaj muag tiag tiag khiav, nws los qhib tsis tau qhov rooj. Khiav pem. Koj noj mov ntxov tsis ntxhais? Koj noj mov ntxov tsis, noj kom ntau ntau, noj kom ntau ntau, noj kom ntau ntau. Puas noj kiag lub tais ua mov los los, mov los los plhu. Mus tsoo ncej tid thiab. Noj mov ntxiv, noj mov ntxiv. Noj mov, noj mov kom ntau ntau. Noj tsis tau lawm, tsau plab dhau lawm. Tsau plab dhau, tsau plab dhau. Tsis tau tsau no, khab no ntxiv. Noj khawv loj, noj khawv loj. Tag na, tsau plab na, tsau plab cia li ntawd yom.